igama lakhe ngutata uSitombi Mave sithi esekhona ke unozamile thathe sibeka phayana kwemizuzu mingaphi nawo abe kanti yasisondeza ke imizuzu masisithi ilithoba lemizuzu emveni kwayo intsimbi yakhe, that is yaba nguye ke intsimbi yakhe, intsimbi yethoba. Sibe kanti ngolo hlobo siyangena ke siyazibulisela kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo ngaphambili esikhululo sakhe iVisar FM. Ngolo hlobo nathi ke singenile tanci namhlanje sizibulisela bethunana kungolwesibini entsukwini ngumhla wesithandathu kwinyanga yesihlanu kumnyaka ka-2025. Ngolo hlobo sibuye sonke ke ngoku sikuphathela uchungechunge lwenkqubo yakhe, ingakumbi inkqubo ndaba esiyibiza ngokuba yimbatho, nalapho sihlala khona sincokola ingakumbi ngezinto zemo yenhlalo nokwenza izinto ezinokwenza nenhlala yenza sikhumbuzane apho sididiyele khona, nalapho ke abadidiyeli balapha ekhaya baye bakhangele ingakumbi abaphuma izandla umakhwekhwetha esiye sincokole nabo khona ukuze sibe kanti siyakwazi ukungena emxhulwini. Namhlanje ke sididiyele khona kunjalo sididiyele, kodwa uyayazi kunyanzelekile ukubana siyiqale njengesithethe salapha ekhaya sisithi uzunceda uqaphelele inkqubo inaso sakhono sokuvusa umnyele kwakunye nomsindo kananjalo abantwana kwakunye nemveku sesibacele babe kanti basondeziwe ngasemandlalweni ngolurhatya kuba ulwimi lothi lisetyenziswe apha lungabaphazamisa koko thina singalikhuthazi. Kananjalo zonke izimvo ezithi ziphalazwe apha ayizizwe zeVisar FM, koko zizikabani nobani onikwe iqonga kwakunye negunya iVisar FM khona ukuze aze ngaphakathi azizathuzele khona ukuze sibe kanti siyakwazi ukulungisa izinto zethu kwimo yentlalo. Nawe nanjengomphulaphula othandwayo nomenyiweyo othi ke ungene phaa ku-0738491740 khona ukuze ukwazi uhlomla ubekeza kwizimvo neyakho imibuzo. Kukho nombhexesho oyintloko ke lo undim na ndiyibhexesha ke ndingenasikhwasilima samcenge ndalalaphi nezinye izinto zopusha iindaba zepropaganda, kodwa khona kunjalo kukuyibhexesha nje uba ibambeke kwiinkalo zonke. Ndinguluthando mna ndingumqwathi ndinguthikela kanonikatsabaneka kakovane kanomatyala kanoqenqelekile kamadlungu kanangayihlansi kadili kamqatha wela intsika. Ndizala kumatubhane ngumawoso nkomo zibomvu, ndingumzukulwana osikhomo rhuduni ngomhlatyana ndaliyityilunde emaxesibeni. Ngolo hlobo khona kunjalo ithi ke loo nto sonke singenile yimbathu le isikhululo sakho iVisar FM. Amazomoya eziheheza kuyo ngu-90.6, 98.4, 99.9 megahertz. Nqeba ku-0738491740. Nanamhlanje ke bakhona sele bebiziwe, ndiyazibona iindwendwe zam zinqangile kwelaa cala zikaFacebook live kuye sizawuxoxa namhlanje. Kodwa ke mhlawumbi uyazibuza mani ingathi ndiyambona umphulaphuli sele sibuza phaya nombathane ngokushiyana kwenu usukela komnce yonke nje isithili sikatshonyane nephondo ngokubanzi ngakumbi apha kwiMpuma Koloni. Ubana ngaba sizawukha kophi umphanda namhlanje mqwathi? Sizawukha kumphando phezulu, sizawukha phezu koGreece namhlanje khona ukuze sibe kanti siyakwazi uncokola amatshantliziyo angaphakathi kwekhaya ngusisi Yolanda kaNganga, ngusisi Zimkhitha kaSoci, ngusibhuti Incedo Prince kaKolanisi. Iyoba nguye ke obekekileyo ke ngokukhomiseka kababalwa sizawuncokola nabo namhlanje. Ke sincokola ngantoni mqwathi? Waqala ngabo ungekaqali ngomxholo. Sibize amatshantliziyo ukujonga ukuba kutheni siye silahle umxakatho sityhafe xa sele siliqalile iphulo lokuba uluntu lufumane ubulungisa. Le nto besike sayibuza izolo sayincokola ukuba sizayincokola nini le nto yokuhla kwethu kwakunye nomsindo wethu, apho sinoyilungiselela ngesithi sisithi amatshantliziyo nabemi beli bayakhawuleza ukuyeka ukuvakalisa ingqumbo xa kuvele isiganeko esothusayo. Lo mbuzo uzana njengoko ifuthe lobulungisa ngakwintwazana yaseMatatiya lucwecwe lehlile. Ngo-Okthobha womnyaka ophelileyo kwadlwengulwa le ntwazana, nto leyo idale isankxo nalapha abemi beli babenyanzelisa ukuba le ntwazana ifumane ubulungisa. De kube ngoku akukho mkhondo ukuba ngubani umenzi kwaye noluntu luthe cwaka ngoku iyayisehla umxakatho. Asizujonga cwecwe kuphela, banintsi osisonke oalu njalo njalo qhama. Inintsi into esizawuthetha ngayo namhlanje esifuna ukuze abantakwethu bangene ngaphakathi basicacisele, kananjalo basole bathunuke nakwabanye abantu ebebesele becinga uba ilahliwe le dyokho. Yonke ke le nto siyizise ekubeni uba sithunukwe sisiganeko apho sibone khona inkokheli yombutho we-Economic Freedom Fighters, i-EFF, ingenelele ekuthini sizawuhamba kwakunye nalo mxakatho ukuba ade abe kanti usapho lukacwecwe luyabufumana ubulungisa. Sabe sizixhome apho koyintwente, kodwa umbuzo esitshotsha ngawendlela ukuthi kutheni kuthe cwaka? Siyadinwa ku-advocate, siyadinwa siye thina siyakabini kathathu enkundleni, abanye bayele kuba becela injezu. Siphethe ke ngoku sesisihla nomcinga. Yonke ke loo nto sabe siyixoxa ngaphakathi ngu-0738491740. Mandikhawuleze ke ndiye kwabantu abakhoyo iindwendwe zam ngaphakathi. By show of hands colleagues, khame ndinijonge uba ngoba nasele bengenile. I think it's time uba singene sonke wemani.
Umandivumele nabo abanye sibavumela kweli cala. Ke sangena xa sisonke ke ngoku xa sisonke sivumelekile. Ndiyabona kweli cala sisiyolanda nayo uyajoyina kwela cala. Khomisa babalwa ukhona kwela cala obekekileyo madoda. Sisibabalwa masikwamkele molo mazibe ndikubulisa kwalo mzuzu. Ayi. Enkosi kakhulu bhuti. Okay, ndicela sisibabalwa ndiyakuva. Ndicela kuvele wena sisibabalwa kungaveli ucela kuvele wena ubuqu kungaveli. Sikabetha isitishi. Nekuvele nje wena kwela cala. Ukhona ubhuti Mr. Kolanisi naye kwela cala. Kwabanye abasijoyinileyo kweli cala. Yizani kaloku bethunana. Singazivula zonke ke iikhamera zethu sivale nje imike. Nam bhuti wam ndingukhomisane. Mandikukhumbuze nje. I'm also a doctor of society. Ndiyalicela ke bhuti wam ndicela livele yeke ndicela livele ke ngobukho bethu apha ekhaya. Ukhona usisi Babalwa, ukhona usisi Yolanda, ukhona ubhuti Kolanisi kwela cala. Mandimtshekishe kakuhle mkhulu ukwenzela uba kunini ke ndincola nale ndoda uba ndingakulibala uba Khomisa Ncedo Prince kaKolanisi. Emnxebeni sinaye usisi Zimkhitha Kasoci. Sisi Zimkhitha ndiyakufumana apha emnxebeni? Yebo, ndiyafumaneka Themba. Okay, enkosi kakhulu. Masiyilungise ngolu hlobo ke sizokwazi ukuqala kakuhle ngethemba lokubana ngaba wonke umntu uyakwazi ukundifumana kweli cala. Nabanye ondingamboniyo. Andikuboni bhuti Ncedo. Andikuboni nawe sisiyolanda ngase ndinibone colleagues. Ndicela nje undinike bhuti wam nje about 2 minutes ndifuna upaka nje egarage. Okay. So that uzondibona. Okay. I'm from Midland. Okay. Asilungise nje apha silungise. Okay. Alright ke isithathe ke loo nto sibeke phakathi imizuzu mingaphi nashumi lesithandathu le mizuzu phantsi komxholo sisithi sibize amatshantliziyo ukujonga ukuba kutheni kusiye silahle umxakatho sityhafe xa sele siqalile namaphulo okuhlaba iphulo ekubeni uluntu lufumane ukubulungisa. Yonke ke le nto sithethiswa kuba sijonge iziganeko ingakumbi apho besingenelele sonke sililizwekazi loMzantsi Afrika kwityala lentwazana encane eneminyaka esixhenxe. Ucwecwe nalapho kubonakala ubana sele sihlile ngoku kodwa singajonganga kucwecwe kuphela, sijonge sonke ko-ALU kwabanye nabani na abantu abobonakala uba ingabe i-advocacy yethu singabantu baseMzantsi Afrika iye ibe loyal xa kutheni, ihle xa kutheni, kananjalo siye sithembakale njani ekuqinisekeni uba ezi zinto sizi-advocatelayo zisemgangathweni kwaye zinako ukunyaniseka. Ezi zinto umnqwathi uyithethiswa yintoni? Uyithethiswa emveni kweziganeko zalapho thina sasitabalaza kule minxeba nakule mimoya sikhwaza kubana ngaba uprincipal wathi sothukile ngoku xa iphuma na udlolwazana isithi udlolwazana kwakunye nawo mphulaphuli kwakunye namanye amatshantliziyo xa abaphathiswa bengena bexolisa kubantu abathile ebaberhaneleka ngoko sekusithiwa abasengobarhanelwa nezinye ke iziganeko ke ezingqonge i-advocacy yethu in general. Ndizawuqala ndinike usisi Babalwa ndimphe ithuba lokubana azazise naye kuba ndimbona uba senguye olungileyo kwelaa cala ngethemba nosisi Yolanda selungile kwelaa cala, usisi Zimkhitha selungile emnxebeni, ubhuti Kolanisi sitye nakhe usazama nje indlela yomisa kwelaa cala. Sisi Babalwa okokuqala masiqale sophuke ithuba sikwamkele ingakumbi eVisera FM. Molo, kunjani? Enkosi bhuti Luthando, enkosi kakhulu, ndiyabulisa kuwe. Ndibulise nakubaphulaphuli ekhaya, ndibulise nee-colleagues ezikhona apha. Ndiyabulela kakhulu ngeli thuba uba undifumana ndisenkomeni, so yiyo le nto ndizisokola nje. Okay, kodwa ke ndiyathemba into yoba noko ndivelile ngapho ngakuwe uyandibona. Ndiyabulela kakhulu, enkosi bhuti. Okay, uvelile kakuhle kweli cala. Masikhawuleze siye kuwe sisi Zimkhitha kweli cala emnxebeni. Masikwamkele nawe sikunike ithuba lokuzibulisela. Molweni bhuti Msasazi, molweni nabanye abantu abakhoyo apha kule ngoko yanamhlanje nabaphulaphuli beredio. Ndiyabulisa ndingazingitha seCikomani. Enkosi kakhulu kwela cala sisi Zimkhitha. Sisi Yolanda siyakufumana wena kwelo cala. Mandibulise enkosi Tata Msasazi.
ndine-flu up. Bandibulise kuwe Tata Msasazi nakubaphulaphuli be-VCR FM ngobu busuku banamhlanje. Ndithi kubaphulaphuli bazigade ingathi obu busika buze kakubi sebuvule ngam ndibuva phaa kum. Enkosi kakhulu Tata Msasazi. Nkosi kakhulu sisiyolanda suyithetha loo nto ndiva apho qhweqhweqhwe kum. Mr Kolanis, Commissar, ndiyakufumana wena bhuti tyhini yeke wavela. Mandibulise bhuti, ndibulise kubo bonke abaphulaphuli besikhululo se-VCR. Ndiyathemba into yoba sizawuphakelana sihluthisane. Enkosi kakhulu. Yasithatha ke loo nto yasibeka phaa kwimizuzu mingaphi na 20 emveni kwayo intsimbi ye-9. Isithathe sibeke kwimizuzu elishumi nasithi licala ke nangoko ke buyaqala uvula ithotho lakho masikwamkele uphulaphula unqa phambili esikhululo sakhe VCR FM. Masikhawuleze ke ngoku sihlabele mgama nokungena nje emxholweni. Masiqale mandivele mandihlabi phelele kuwe sisibabalo yokubana ngaba kwenzeke ntoni nge-advocacy yethu? Kutheni siyehlile lo mxakatho okanye uthi wena hayi mqwatha uhlanga lo mxakatho ningacinga nini okuhlile kanti singabanye abantu thina siyahamba nezi movement zokuba obu bulungisa bube kanti buyenzeke ebantwini? Sime ndawoni kwakunye ne-advocacy elizweni loMzantsi Afrika? Nkosi kakhulu Msasazi. Mandiphinde ke nditsho ndithi ndiyayibulela into yoba ube usibiza apha namhlanje ngalo mxholo. Futhi ke ndiyayivuyela loo nto because into yokuqala bhuti Luthando, akuba umxakatho wehlile kodwa ke uzawuqwalasela into yokokuba umxakatho ubungakhange wehle kwasekuqaleni. I-Justice for Ucwecwe siyiqale nini ukuyenza? Unyaka ophelileyo. Mna ke ndiyakholwa uba undibize apha kuba ufumanisile ke into yokokuba ukusukela mhla umntana wayesesibhedlele ebonwa uba ungumntana odlwenguliweyo ePort Shepstone, kulapho umama kaCwecwe wafumana khona inamba yam. Ndandidiploywe ke yi-EFF endaweni okusithiwa kuse-Ogu District. So phayana ke kukho ke abasebenzi phayana oomongikazi okanye whoever obanikileyo inamba yam into yoba nakho umntu ozondinceda. So that's where sihlangane isaseshushu, umntana egqiba kufunyaniswa into yoba udlwengulwe ngudoktar. Hence ke ukusukela ngoko ukuze ide ibe yabhebhetheka iya koo-social media besibhizi nayo, sivumelene futhi nefemeli uba beseyiredi ngelaa xesha. Uqala kwethu ke ukuyisa kwi-social media siye sadibanisa umama womntwana ne-local TV kuthiwa yintoni, digital TV apha eMatatiyela, apho waqala khona ukuthi speak out. Remember into esidila nayo kakhulukazi kule case kaCwecwe yi-minor, asonto ke ongayiqhuba ngohlobo lwe-excitement okanye uthi uwenzele ubuko. Yinto besiyisebenza without ukuthi siyibhebhethise ukuthi hayi senza ukuthi nokuthi, kodwa xa sele iredi family sayithatha sayisa kwenye level. Nangoku umxakatho awuvele wehle, awehlanga umxakatho. Utshilo ke wabala no-Alu, wabala ooBoy. Namhlanje besikwikheyisi kaBoy, namhlanje into yoba kwakuzi-6 ezazibekiwe ke yayiye yahlehliswa into ye-application ye-bail. Ayingomxakatho wehlayo kuphela kubantu boMzantsi Afrika. Remember, sidila kule nto kaCwecwe nebhulu elinemali elisapotwa ngamanye amabhulu awanemali, ooAfriforum. So kunabantu ababonakalayo babathengiwe into yoba mabakhampeyine against le nantsika le justice esiyilwelayo for uCwecwe. Ubuzawukhumbula ke Msasazi, khona abantu nakooTikTok nakoo-Facebook kwezi ndawo kanye apho ibibhebhetheka khona abaye bavela bezama ukubhebhethekisa into yokuthi ayonyani. And ke uzawufumanisa ke into yoba kukhona amarhe ebewephumile ukuthi umfo wabo president usebenzisana nalo principal kwizinto ezithile ezinento zoopornography noontontoni. So uyabona uba oominister, oopremier base-Eastern Cape, oominister bamapolisa, oosenzo mchunu, they are out nabo njengaba bantu abethatha iplatform besithi hayi bubuxoki le nto okanye hayi umama kaCwecwe uskema abantu.
oqala nje msasazi into ozoyibona kule nto uba aba bantu ngabantu abasebenzisana nokuprotecta isikolo noprotecta uprincipali. Uzobona ngento ukuthi bathi uyascam. Oqala unawuthi usithi umntana urechiwe, ungevele uthi umntana urechiwe kanti into yokugaya imali le ayiyo. Uba ngaba kwenzekile kwiprocess kwakho abantu mhlawumbi abamncedisayo for i-lawyers or ntoni, but into ye-rape ayikwazi ugenerate imali. Siyazazi ii-businesses. I'm a head of small businesses and medium and micro businesses. Akho mntu owake waqala ibhizinesi ngento ye-rape uba hayi ndifuna ukwenza imali mandithi khona umuntu orechiweyo, ayikho. So kungoku njengoba uyibona ke ngokuba ihambe yade yayofikelela kumongameli we-EFF, into ebonisayo ukuthi nangoku ayimanga nje, i-community iyakhawuleza ukuthi ifumane into ikwazi uyilwa igijime nayo kuba kaloku ixesha esiphila kulo lezinto zonxibelelwano. Kodwa iyakwazi futhi ukuthi xa besebenzisa le campaign iyakwazi futhi ukuthi i-community i-affecteke ekutheni i-propaganda iphinde futhi ibhideke. Abanye babendifonela koGoli kontoni, hayi bo ithini nale nto ngosokuthiwa umama kaCwecwe ntontoni, le nto ayinto engekho kwathini. Oqala umama kaCwecwe usebenza esipoliseni, akasebenzi esikolweni, akananto okwenza nento ye-principal nasikolo. Abantu abaye benzelana amayelenqe zii-colleagues, abantu abasebenza ndawonye okanye amaqabane, abantu abathandanayo okanye abantu beefemeli, but awukwazi uvele usuke nje uyokwenzela iyelenqe umntu ole kude nawe ongadibananga tu kwisektha yakho okuyo. So ayokuthi ke ngoku le nto abahlali bavele bathula or bavele bayeka. Ndingathi abantu baphazanyiswa yinto yoba ngoku le campaign yepropaganda yobuxoki iranwa nguminister qobo wepolisi of police. Upresident welizwe umnumzana uCyril Ramaphosa nanamhlanje akaze athimlena ngayo athi nje Cwecwe, akaze aliphathe igama elithi Cwecwe. So naye uyambona uba akanakwamdla regardless ukuthi le nto kaCwecwe seyide iyi-national crisis, but akhange azihluphi. Zibuze ke msasazi, ingabe le nto esidila nayo ungathi wena abahlali abantu boMzantsi Afrika bayakhawuleza into ukuyenza ukuyiyeka besathi bayayilwa, okanye ungathi abantu boMzantsi Afrika baphantsi kokucindezelwa yinto yabantu beziphathimandla? Because kaloku xa umengameli enganalizwi kule nto futhi kwa unantsika uminister wamapolisa ikwanguye futhi oclearisha owenza sure uba mawungasondelwa kwesaa sikolo, mawungasondelwa kuprincipali kule nto kaCwecwe kuze kwenziwe ubuxoki ngenye imini. Kwikomiti nenantsika nepolice portfolio committee sifune special i-EFF, uDeputy Secretary General we-EFF ucele special ukuthi mabazoripota uba ithini i-progress ngento kaCwecwe. Bacreata i-report eyayizocreate i-impression kwintoni, kwi-public, into yoba umama kaCwecwe akafuni ngomntwana. Because yintoni bona bazama uyenza ezingqondweni zabantu kukuthi bazama uveza uba yinto engekho le, futhi yinto engazange ibe khona. Akho mbalelwano, ndithetha nawe ngoku, akho mbalelwano ephakathi kwamapolisa nomama kaCwecwe. Akho formal ento etshoyo uba mama kaCwecwe siyakuthatha sikusa kwi-social worker or sithatha umntana. Akho mbalelwano, ndithetha nawe ngoku, ufowuni izibrenjas. Ewe bhuti. Sisibabalwa, uxolo nje kancinci ukwenzelwa ndizokwazi ukudlulela nakoosisi Yolanda nosisi Mkhithi kule nto kanye ogqiba ukuyikhankanya. Kuthi njengabantu abakwi-public nje abantu nathi abahleliyo, kuba isabonakala nakuba uyayikhankanya into yokubana ngaba uprincipal ingathi waye uthethelelwa ngabantu abamhlophe, ingathi bukhona nje ubungqina bokuba wayengekho yena phaya. Ingaba thina singabantu okanye abantu eniye niba-advocatele siyabaxhobisa qala ngolwazi phambi koba batyabeka abantu ngezityholo zokubana ngaba kusenokwenzeka ubani uyenzile, kuba ngoku sibona uminister esithi exolisa kulo mfo, sibe thina ke ngoku sasimthukile. Mandingathi thina ke, babe ke abantu bemthukile lo mfo. Simandawoni ekuvalideyitheni i-credibility yokubana ngaba before si-advocate le nto inobunyani le?
Awundixelele nje ubungqina bokuthi wayengekho principal babuvele phi ngabani? Bani lo othi bupho bubungqina obuthi wayengekho principal? Sithi istatement esikhutshwe yinkonzo yesipolisa kukho ubungqina obuveza ukuba uprincipal wayekude namasanga wesikolo ngeli xesha kuthiwa kwenzeka ngayo yonke le nto ayisenzeka. Sistatement esasiphumile eso kwipublic. But my brother, can I intervene on that one? Yeah, you can intervene. Yeah, but it's quite unfair to pose that on Usis Babalwa because that statement on its own, it needs a minister into ba akazo explainer because when you say ukuthi ngela xesha wayengekho kwi premises umntana or wayerechwe ngexesha elithile or elithizeni, it's immaterial. Awukwazi ufumanisa into ba umntana urechwe ngexesha elingakanani. The only thing that you get when kuthiwa kuyotestwa into umntana urechiwe na is that there was penetration or there was no penetration. And if there was penetration, then the DNA needs to be tested. This is where we are at right now. To clear his name, he needs to take himself to the DNA lab, attest to DNA. Because now, if we are going to pose that question to Sis Babalwa did not release a statement that says ukuthi umntwana wayerechwe ngexesha elithile kwathini minister. I don't know ke ukuthi uminister uqale nini uba i-DNA lento expert. Andazi noba uyanibamba na my brother. Some questions need to be answered by the minister, then still engage on those questions. Kaloku wena mntana katata omkhulu Kolanisi andibuzeli ngokungathi nam ndikhusela lowo, ndibudizela kwisigaba ezithi basishiya thina simengeli ngezantsi kwakunye nabantu kuba singayazi noba yeyiphi inyaniso. Ayingombuzo oya kuSisi Babalwa direct uba makawuphendule, ngumbuzo okhusela kwakunye nabantu in the ground level ubana ngaba si-advocate singxame ngokuthetha izinto phaya, babuye abantu abasemagunyeni bebesikhokhele kwabona baxoliswe kwezinye izibuko abantu ekurhanele kuba zi-perpetrators. Ishiya phi loo nto i-advocacy yabantu? That's the actual question ubana ngaba siphetha sibanalo ithemba ke ngoku basenalo abantu ithemba xa sele kutyhafe kwakunye kuxolise kwakunye nabaphathiswa kumntu wakunokuba uyarhaneleka. Nantsi apho bendibuza khona. Be that as it may, my brother, ne? Be that as it may, right now, you understand? Yeah. Aba bantu baxolisayo, if I may make an example, there was Justice for Namhla, Justice for Hlehle, you understand? Yeah. Where we had the very similar minister who came to visit a family Hlehle, then later and went and drank with the person that society believed ukuthi ingaba usenzile ilento esiskane. Kwahamba ohlala and had a few drinks with him a garden court, you understand? When he was asked ndoba uyenzela ntoni le nto ba uhlala nalo mntu, uthi no, he's not a suspect in this case. You might not be a suspect, but you are a person of interest. You understand? Those are two different things. If you are a person of interest, it means ukuthi we still need to find more involvement yakho towards this thing. When you are a suspect, it means you are accused. We need now you need to prove ukuthi you are innocent njengoba ubekwe as an accused, a suspect in this case. You understand? That legally you have to go and check it, the legal framework of that. Now, the principal is a person of interest in this case. We don't understand, you and I, why would you go and apologize to a person that is a person of interest? The only time where a person of interest is when we collect his DNA and we match it to the samples that the doctor has found. Xa sele ke ngokuyibeka kanjalo wena bhuti Kolanisi noSisi Babalwa mhlawumbi uzosolo engenelela ke iphi direction yethu ke bhuti wam ke ngoku le nto, because ekugqibeleni kosuku abantu bayafuna ba angalali umntwana ubulungisa bungekenzeki kuye. Sasibone nezinye iinkokheli eziquka obekekileyo uJulius Malema engenelela ubana ngaba ifemeli kaCwecwe izabafumana ubulungisa. Iphi ke ngoku i-direction? Are we having a proper direction nesikhokhelo ingakumbi apho sithembe khona kwicala lomthetho uba siyaya apho bekumele uba kuya khona noba umntwana afumane ubulungisa? Imike yakho ivalekile sisi wam. Enkosi bhuti. Enkosi kakhulu bhuti Luthando, ndiyabulela kakhulu ngalo mbuzo. Into endizawuqinisekisa ngayo
abalandeli nabasapotayo i-case kaCwecwe ndifuna ubaqinisekisa into yoba apho sime khona njengangoku ndifuna bathembe into yoba njengoba siyithathe sayisa kule level ekuyo ngoku izawufumaniseka, i-justice izawukwenzeka. Kuba xa sikule meko sikuyo ngoku, sikule meko ngenxa yabantu. Kamnandi abantu baseMzantsi Afrika bazibonile zininzi izinto ezibonakalise uba uMr Peters lo une-businesses ezithile nabantu abaphezulu. So ke therefore uba ngaba ezawuthi zisuka kuthiwa DNA ithi AfriForum no, sithi thina apho sime khona ngoku it's either njeba ngoku kuno-acting principal sifumanise into yoba sokuno-acting immediately after i-meeting ngase-IC sifumene ingxelo ethi phaa kwesaa sikolo akekho uprincipal kuno-acting. Asimazi uba uphi but ke silenzile ikhwelo loba ooHome Affairs babenze sure uba bayavala. Kodwa ke naloo Home Affairs uzumazi uba uhedishwa ngubani. Into yokuba kwenzeke uba ungabikho principal ozongaziwa uba watshona phi. Kuba kaloku ngoku sithi xa sithi ke amasi abekwe elangeni nazo zonke iikhampeyini zabo zepropaganda apho sikhoyo sikwi-justice kaCwecwe esibhizi nayo, not ukhwaza nje o-hashtag, asikho ko-hashtag, sikwi-reality of the matter ngoku. And umntu wonke ofanele ethathwe inantsika i-DNA uzomele ethathiwe ethanda engathandi uMr Mchunu, because izinto zonke azenzeke ngulaa principal akazenzileyo yena kule family nencwadi yonke inantsika into azenzileyo nane-Department of Education ziyapruva into yoba ungumntu ofihlayo ongafuniyo ngenyaniso kwaphaa kwesaa sikolo, kuba i-Department of Education kathathu idibana naye akezi nezi zinto nale report okuthiwa makeze naye. Namhlanje ungambiza futhi ngenye imini naye uminister asijoyine apha okanye u-MEC we-education asijoyine apha uzokuchazela uba i-meeting yabo yokugqibela abayibambe eMount Elif yaphela njani. Azange eze na-report and i-arrogance yakhe uyabonisa into yoba une-protection above. Kodwa umphakathi wona mawube rest assured into yoba i-justice for uCwecwe izawukwenzeka, bethanda bengathandi. For sure kodwa ke bayabonisa ngoba bayazi uba ingaba phaya kumnumzana uJulius Malema lixesha layo loba mayilungiseke ngendlela, bethanda bengathandi, bekhampeyina othathe imali emlungwini uba ayochaza into yoba ayikho into kamama Cwecwe or bazama ikhampeyini ngebehle beyiphindisa ngoku. Kuba irhuluwa ngoku seyiqalile, into yonke ngoku iza kwenzeka. Abahlali mabangapheli imali. We are not going to stop. Let's keep on sikhwaze le justice. Asiyekanga kuncedisa nezinye nezinye, kodwa khumbula into yoba lo yena umntana ulwa against i-establishment. Alright sisibabalwa. Sisiyolanda nosisiMkhitha kwelo cala nani anikafumaneki. Nina nime ndawoni kwawena amaphulo siwasole siwaxuba siwavanga ningayincamathelisa ke nakule kaCwecwe. Nani nibona ngolu hlobo kwenzeka ngalo nakawena amaphulo okanye abantu nisawubambile lo mxakatho okanye nawe niyangqina ubana ngaba nihamba aphamba khona usisibabalwa ekuthini ayizuphela ayizuphelele emoyeni into yokubana ngaba uCwecwe angafumani ubulungisa. Xa ndibuya apho kuni ndizabaleka ndiye kubhutkolani kwela cala silunge ngekasonke uba sime ndawoni kwasonke ngase sizixube sizivange xa zizonke kulo macala. Mandininike ke maqheza. I'm affiliated with any voter one. I'm a member of a community, a parent, or join another parent to pay me. Now, I believe in the akuhlanga mxakathi osisibabalwa abakwi-positions ababeku-forefront sayifumane i-attention esasiyifuna iyi-community. And I also believe in that there's a right way of doing things and a wrong way of doing things. We want justice for Cwecwe, but at the same time we do not want isililize lisuka kwipasi yeviolence
we do not want into lento kaCethe create ezinye i-problem. We made the noise. We also are giving the chance to i-justice system yase-South Africa namapolisa singawa-underminanga uba athathe indawo yawo. Then again, as a community, I feel into yoba xa kufumaniseka into yoba i-justice system is failing us, we will again be part of the process. But at the same time, remember, we don't want to end up into kaCethe kuthi izikolo kuqala imfazwe ezizawuphinda zisikhethele le-problems kube sine-problem. Wona umxakatho awuhlali on behalf of i-parents endizimeleyo ke mna ke umxakatho awuhlanga kade. At the same time, we are hoping for a peaceful resolution into yoba i-attention le besiyifuna siyifumene. We can't run away from the circumstances, but this is a very corrupt country. Ingaphelele emoyeni, I understand that. But at the same time, I don't want us to be in a position whereby to solve the into or create any problem. Mhm. At the same time, one of the main reasons I was forward is that it encouraged more children to speak, which is something that is big for me because into yokuthetha kukaCethe has encouraged a lot of people ebebengathethi batsho bakwazi ukuthetha, especially abantwana. Mhm. But at the same time, I feel into yoba i-justice system mayinikwe i-chance to solve this, and then society iyawuthi yobona i-justice system is failing us iphinde ithathise. But at the same time, the point is let's not create enye i-violence on top of le esinayo i-situation. Mhm. Nkosi That's kakhulu. my standpoint. So we need to give i-justice system izinto zenziwe properly, prove beyond reasonable doubt that so and so is guilty. Singabikho vigilante hunt nge-information esiyiva emoyeni without effect. That's my standpoint. Mhm. Nkosi kakhulu. Sisi Yolanda. Nkosi kakhulu msasazi. I think indinayo indawo ozophuma ungancini kakhulu apha kusisibabalo kwezinye izinto. Mhm. Nakusisi mna nje ubona wehlile umxhelo ne. Mhm. Umxhelo indlela owehle ngayo into kokubana even the hashtags that were there lower than before. We are a country in a tendency of acting in anger and frustration. Then nethi singahoyeki wehle umxhelo. Siyi-country ngoku ephila nge-hashtags. If i-hashtags ziphelile kuphinde kunyamalale. Iyasifeyila i-justice system yethu, iyasifeyila kwa i-system yethu karhulumente, ayasifeyila amapolisa, uyasifeyila u-social development. Now there are parents ezilapha ezilokishini ezingengoma kaCwecwe olipolisakazi, ezingumama onesitendi sakhe esilapha eKomani edolophini okanye ongumama ongaphangeliyo olapha ezibeleni ozothula because uyayazi into kokuba akukho mntu uzokummela xana ehambile wayomangala, ityala lakhe lizophelela emoyeni. Urhulumente uthini ngabo bantu? Yes, and another thing, wena msasazi, siba nomxhelo sihambe siye kwirali. Mhm. Mna ndibona into okokubana if le nto ye-gender based violence, more especially i-rape, bifanele into yobana yi-emergency ye-country. Ibifanele into okokubana ayipoliticizwa. We have a lot of izinto ebesinopoliticize ngayo, but this one sensitive issue ibikufanele uba iba yinto i-emergency ukulinda iinyanga umntana ereyitshiwe engekabonwa i-social worker, amapolisa akayothatha aba bantu bazi-suspects ze-rape babatheste. Umntu angathi ahambe kwalapha eSouth Africa kodwa bekrokrelwa into yoba kukho umntana amreyiphileyo. Iyasifeyila urhulumente wethu kakhulu, and also nathi kufuneke sizifundise into okokubana if ufuneke sibe on our own, we will be on our own for abantwana bethu. Masingayicengi into yokubana abantwana bethu babe free ekhantrini yethu. Asiyicengi loo nto leyo. Lo mfana please, i-emergency yento ye-rape makayazi uba yi-emergency. It does not matter ukuba ngaba ungumzali ophuwa
okwi-middle class okanye one-connections. Bekufana into okokubana the minute kusithiwa there's a rape case kuyaxhunywa kuyohoywa nanomntana. Sinomntana apha esibeleni ona 3 years olantukileyo ohlukumezekileyo esikolweni ngoku nge-25 kalantu ka-April. But indlela ethathwa light ngayo akafiki i-social worker, akafiki imapolisa, ngoba because kaloku umzali wakhe yena akanayo i-profession ezomenza into yoba nathi ndizothengisa indlu yam ngoku because ndifuna ulwela umntanam, ndizocontact ubani uyolanda because ndifuna ulwela umntanam. Kuthiwani ngabo bantu? Why le nto urhulumente engayazi into okokubana xa abantu bephumile beyoprotesta baphumela ukuprotecta ile youth, i-future ye-youth, abantwana abasakhulayo? Why urhulumente engenokhe athi kayibona umzekelo urhulumente ophetheyo we-ANC uxhumela into okokubana makukhawuleze kwenza i-protest, makukhawuleze kwenza i-protest bazothwala iqhiya, but at the end uzobona kuvala i-EFF. Le nto kaloku siyapoliticize okanye ibone i-Action SA kwenye icala ne-UDM kwenye icala. Uyayiva? Uyandikhwaza bhuti wam? Hayi, enkosi kodwa uba Oh, okay, senze uvala uba so awusoze ubone even umasipala, i-private sector befana baba involved xana kusithiwa there's a rape crisis kule community thile. Kuxhume wonke umntu kuthiwe nangamanzi izitudents zasewuso okanye everyone in the community who will participate kule movement. Nansi into ama-apile nitye apho niyakhona, nansi i-transport nikhwele kanibuya, because xa kuhanjwa ezi zinto uyufumanisa uba abantu xa kubuywa bancaphile because i-delivery issue, i-petition, i-delivery issue, i-grievances, kwenziwe yonke into, na kufuneka kubuyiwe, abantu badiniwe. That's where the energy goes down, because umzekelo xana kusithiwa awehlanga umoya eMonti bekubizwe enye i-rally for ucwecwe, ayikhange iphumelele because abantu bayatyhafa and also batyhafiswa kwayile system. Emotionally nawe uyazigada because uyayazi i-history of i-system. Kwakho uyinene baninzi onamhla abantu abahlukunyezwayo kutsogqiba kunyamalale, then uzova later into yoba oh hayi ugwetyiwe, then down the line umntu uphumile etrongweni. Or else ngoku begqityiwe banjwa kusithiwa oh hayi uyisuspect, uphinde umbone ehamba phaa ngaphandle. So abantu baprotectwa njani abazi-victim ze-rape neze-GBV ngurhulumente wethu? Because ayikho le yenzekayo le yobana ifuneka sibe patient. Upatient njani unomntana omane sithi kubuhlungu mama? Upatient njani? Ivelaphi le patience? Uyithathaphi? Because nanku umntana wakho una 3 years awukwazi umvula imilenze umvase because uthi mama kubuhlungu. So kuthiwa masithini ke ngoku because asihoyekanga umzekelo ngoku kuthiwa masithini. Mna ndiyayiva mna lo mbuzo wakho uthi why do we sisehla? Sehliswa into okokuba we are being failed by the system. And ke ngoku thina funeke sibonile into okokubana senza ntoni na. Mayiyekwe utrithwe ngathi yi-side issue ilantuka into ye-GBV. Makufamba ku-investwa on i-prevention ne-protection ne-justice yabantu bazi-victims, and kwenziwe sure uba ii-perpetrators ziyabanjwa. And kwenza umzekelo not le nto obamba umntu for a year and then kuthiwe no hayi uphumile nanku ehamba apha aphinde oreyiphe abanye abantu. No. Nkosi Sisi Yolanda. Ukanti ke nawe ke mphulaphula uyaqala ufula ithotho lakho masikwamkele thatha sibeka phakathi kwemizuzu i-12 phangona sithi ke thina ke intsimbi yeshumi 0738491740 nabe nilunge kwela cala nandizonithatha ke nizibuzele imibuzo kubo nabo bakwazi ukuziphendulela imibuzo kwe. Mandivale ngawe bhuti Kolanisi kwelo cala mandise kwemkhulu. Manibulele bhuti wam. Few things that I just want address bhuti wam ne. Yeah. You can't mention the intervention of urhulumente and then in the same breath you say things must not be politicized. Because if you mention social development une political head yakhona, which is the minister. So you can't remove the minister from the political party aphuma kuyo. That's step number 1. Number 2, andiyazi ke ndizuyithethela eminye imibutho because at the end of the day mna I'm a leader of the EFF. Xa kuthiwa umntu is a commissar, it means into yoba yi-doctor of society.
when the society is sick and ill, then the doctor of society kufanele ingenelele ithini ikwazi into yoba inyange i-society. You understand? Ndifuna nje explain those parts. You can't speak about urhulumente and then leave political parties, because what constitutes urhulumente? It's political parties, whether we like it or not. Then ke ngoku into eyenzeke ke ngoku xa kuthiwa kwenziwe ezomatshi kuthweni, it is up to the family to put a stop in the grandstanding of political parties. For example, kule kasisonke into, you understand? If you notice, kukhe kwakhona ii-t-shirts ebezikhe zafuna ukwenziwa from a certain political party. The family wrote to that political party into yoba remove umntanethu from a t-shirt of a political party, you understand? Because this thing is a communal thing, you understand? But the very same time, the family acknowledges that political parties will be involved, because izizwe sihlala nabantu kwintoni, kwi-society. Ndiye ke ngoku le nto bhuti wam, the question in nature that you asked, yebo, ukuthi why kusehla ndingathi ifuthe Mhm. or ivute. Bhuti wam, Ifuthe. there are levels into things. There's an introduction kuyo, where you announce to the world ukuthi kwenzeke u-ABCD, you understand? Then there's a reaction of the world, where there's marches, there's rallies, you understand, where the voices are being heard. Uyaybo? Those voices ke ngoku zikuleader to ke ngoku what? The real advocacy group, you understand? Where ke ngoku kuzothiwa because there was ivute and this is a public interest, kungenelele ke ngoku experts, lawyers, doctors, therapists, so on and so forth. Umkhayo Sesibabala will tell you, you understand? Kungenelele ne-therapist into yoba okay, let's trauma counsel this person, you understand? So idlulile ngokwesa stage sekuthini se-matches and everything, because sona i-memorandum sibhalile zangaphendulwa, xa zingaphendulwa then ke ngosingena ngantoni ngokomthetho. Ndiye case in point kule kasisonke. At the moment kule kasisonke sisuke court njenganamhlanje. Mhm. You understand? Umkhanelwa is appearing for a bail application. You understand? Iyamuvelwa even now for tomorrow, because there's a lot of witnesses and a lot of evidences that have to be put in play. Uyaybo? Now, should we now go and conduct a march whilst there's a case that is pending as we speak? Should we go for a march whilst we know ukuthi there are private investigators that are feeding the police system? There's systems in place, people that are donating ukuthi ifamily kaSisonke Maimane Suke Matatiela ize izomamela case ilale kwindawo elala kuzo, you understand? Abo bantu bazileyo baziswe yintoni? By the second step, which is i-marches ne-rallies, you understand? After that ke ngoku ngaba ba-intervenayo. Uyaybo? It's not like Yego, because the purpose at the end of the day is to get justice for those people, those victims. The purpose is not ukuthi simache unomphelo, but the purpose kuthini? Kufumana i-justice. We get all the help we can get to get the justice for those people. And as noba uyandiva na bhuti wam kule nto ndizama uyitsho. No, ndikuvile mna bhuti wam. Thank you. Enkosi kakhulu. Usithatha sibeka phaa kwimizuzu, masithi ke ngoku isixhenxe phambi kona Ungena sithi. nje kancinci. Okay, Siyolanda, mandikunike nje kancinci. Ndifuna uya apha kubhuti. Ne? Okay. Mna in my understanding, imatch uyenza nethi ubone uba le attention buyifuna ayide caci vele. Then you go to the ground. Uyo march because you want them to realize into yokokuba le nto ibalulekile ngolu hlobo. You can't tell me into yobana wena umarcha because you want justice system. So if justice system ifike after 20 years, you just marching just for justice. You march because you want them to realize the urgency ikule nto yenzekileyo, not because of justice. And also you misunderstanding me when I say urhulumente uyasifeyila ndiphinde ndithi correctional services. I mean social development. I'm talking about the current situation of people not attending kids kodwa barechiwe and the police not attending to abantu abazi-suspects kodwa bakhona baye-identify.
So you can't tell me into okokubana I cannot mention urhulumente and mention ulanto ku-social development. I can. And also there are so many NGOs that can be involved kwezi zinto. Kakucabana to you, it's about into okokubana my politicized. Before ube politician ungumhlali. Before ube politician ungumhlali. Thank you, Msasazi. Ingaxabani. Bhuti wami Ingalwi. ngicela ungena Iba before ndicela I get ungena abaphulaphuli, misquoted. ndicela ungena abaphulaphuli, ndicela ungena abaphulaphulini. Basithathe nabaphulaphuli ukwenzela uba xa ufumana ithuba bhuti Kolaniso But my brother, you're being unfair. I'm being ningaxabani. misquoted. No, No, asixabani, but I want to yeah. clarify. I want to clarify something because it is dangerous into yoba siphume kule interview ndibe misquoted. You understand? It's very dangerous. It doesn't serve the purpose. Here, I never said umama must not mention social development. Then I'm mentioning departments at the same time. I said you must never disassociate intoni urhulumente with politics. Ndithe xa ndisenza i-example ndathi each and every department karhulumente has got a political head, which is a minister, an MEC, and an MMC. Those political heads have got a duty, you understand, to make sure that what they got elected for, bayayenza. We made a case in point, Kamnandi ubuza question put about the minister. Ehamba apologizer, and whom, by the way, is not holding amapolisa akhe into account. Where does that minister come from? A political party. He can't be there if he's not coming from a political party. I understand, Mama City, before you be a politician, you become a community citizen. But when you become a politician, you have a duty to deliver services to people. So Okay. when we speak about urhulumente failing, we're talking about just that. Okay, hayi ke ndiyanicela ke ngoku nilunge nibe ready nonke because sizayisibaphulaphuli ke ngo-0738411740 izani ke ngoku nani nizibuzele bathini naba. Mandikhahlele kwisizwe ndithi nganeentsiba ngumbathane kulaa mhlaba unengca emaxesibeni. Mandibulise kuwe Msasazi nabaphulaphuli neendwendwe zakho. Ndithi molweni, masidadele enzulwini Msasazi. Kaloku Msasazi, ilizwe elingenamthetho liyababulala abantu ngeentliziyo. Ukuba ngaba Msasazi uba ngaba ingalo yomthetho ibiyingalo yomthetho kweli lizwe enamandla, bekufanele uba kukho ama-special court apho kubangela into uba even uphando Msasazi, ukuba ngaba kuthiwa nanku umntu wenza into ngoku, ulibamba lusefresh, kuthiwa nanku umntu edlwengule, nanku umntu ngoku ebulela umntu. Xa zifika ii-investigators phaa ngokukhawuleza, ziyancediseka kuphando kuba le nto isefresh. Ukuba kuthethwa ngodlwengulo, kufikwa phaya ii-activities zisefresh for investigation. Kuthi kakuphandwayo kwazeka into yoba siyabona nalapha ukuba ngaba i-activity inkqubo ibisaqhuba apha, nanku umkhondo siwubambile. Hayi emhlaba uhlangene kuyawuke kuthathe ixesha de ngoku laa mntu noma bekufuneka mhlawumbi ngokwenzeka laa nto abe akadibenanga mhlawumbi nokuhlamba ukwenzela uba i-evident ingabikho, uyawude kunyanzeleke ubungqina bulahleke Msasazi kuba kaloku kuhanjwa ngonyawo lonwabo. Iikhothi ezispeshal ebezifanele uba ziyaleqa 3 to 6 months umntu sele egwetyiwe ukwenzela uba abantu bazofumana izohlwayo. Iyona nto ibetha emhlaba uhlangene akukho zohlwayo, ii-consequences kubantu abamoshayo kukwajuliwe. Wena wakwayibona iBanana Republic, uyaphakama wenze loo nto uyithandayo. Seziyazi laphulomthetho ngoba kaloku kwa umgaqo-siseko wethu ngulona laa ngobozi yamalungelo ikhusela aboni. Yiyo le nto iqhawula impondo ke ngoku abantu babona uba eyi kakade emhlaba uhlangene noma ningahlala iyafana, lo mntu uzawuphuma ngaphandle.
sifanele msasazi sibe ne-special unit yabatshutshisi ababodwa, sibe neekhoti ezizodwa ukukhusela amanina, ukukhusela abantwana, ukukhusela oogogo. Loo unit ibe yodwa leyo ukwenzela into yoba kaloku kuthiwe si-special emergency, ukwenzela into yoba wonke umntu ophaa, wena jaji, wena mtshutshisi, kuyabaleka. Uba ufuna ukusebenza usuke uthathe umntu ofuna ukusebenza. Asinarhulumente msasazi okhathalayo. Okay, Nkosi Ndebe. Nkosi kakhulu. Ukhona kuni indwendwe zam ufuna uhlomla kule nto ithethwa nguMbathana, ungqinelana okanye ukubotsha ethi unyanisile uMbathana phaa naphaa phambi kwana ndithatha abanye? Mandininike. Ntami ndicela Awundiphe msasazi. Okay, masiqale. Okay, ndiza kubamba ke sisibabalo emveni kwami. Yiza ke sisi. ndifuna Ndisacela undirecognize after usesibabalo. Okay. Oh, sorry. kule nto ithi i-justice system iyasifeyila because if usigxininisa kuloo nto ndinoloyiko loba sizawupromota i-mob justice. Ngase sibe sensitive ngee-terms esizisebenzisayo because if siyayigxininisa, there's a case I was involved in iFomani ngomnye unyaka sedlengele mntana. I-justice system did not fail kulaa nyaka. Laa mfana isefongweni ndahamba naye laa case kuba ke ayilapha eFomani ndiseFomani. Ndandihambe ekhothi nalaa mama, laa mfana wavuka. Le nto ndithi masibeni careful because sizama usolve enye into oluthando apha. Ngase kungacreatethi enye because ibeke ngoku iyagxininiswa le nto yoba justice system fails. Izawunika abantu ingqondo ezithi mabathathe lo mthetho ezandleni zabo. Sibe nenye ingxaki because umthetho uthi mthando we need to prove umntu uba u-guilty beyond as much as we need to wait until the justice system says against iphinde sitoyitoyeni ngokwa-understanda kwam. Iphinde ibe yi-challenge ke ngoku into yoba most of the time xa siyi-involved kwezi zinto, laa nto ibithethwa nguYolanda, asibikho clear into yoba ezi political parties ziza zikule nto sikuyo nathi okanye bazivela bephethisiwe. Okay, no, ndiyakuva. But ngoku into endifuna sibe sensitive kuyo into yoba i-alternative yomane kusithiwa justice system is failing us izowubeka ezinye ingqondo. And le ndizama into yoba okulaa nto ibithethwa nangubhutipha wathi asizukwazi utoyitoya oko. Ebenyanisile asizutoyitoya oko, funeka sitoyitoye sinike i-justice system as much as isifeyila, isifeyile before siphinde sithathe amanye amanyathelo. So I need us to be very careful kwilanguage yethu esithethayo, singapheli unintentionally sizinika abahlali ezinye ingqondo. Okay. Okay, ma. Sisibabalwa, recognized. Nkosi bhuti, mandibulele kakhulu. Ndinexhala ke tana msasazi ngabantu abazibiza ngokuthi bona bazi-community members, abakho ku-political party. Kodwa into ephuma emilonyeni yabo ubuyibona into yokokuba ba-protective okanye ba-defensive because ndisho so yintoni wena msasazi? Into yoba kaloku sifika ekutheni iyafeyila i-system. Xa i-system ifeyiliswa ukuthi i-system ifeyiliswa ukuthi silapha nje silapha ngenxa yento okokuba amapolisa okanye investigating officer iyahluleka ukuthatha ezi DNA. Nantso ke into esukumise abantu. Okwesibini, ndifuna uyicacisa msasazi, icace phaya kwi-viewers at home into yokokuba nakubeni abantu bejika izinto bafuna upeyinta into ye-political party, ewe sisuka ku-EFF, kodwa before aba bantu abathi bazibiza ngee-community members okanye abazibiza ngee-NGOs abaphofu abalawulwa zii-political party zabo abakwi-political party zabo, side sizofika kule nto ibibhebhetheke. Undivile ndithe mna ndibe involved. That is why okoko ndihamba nomama kaCwecwe ikhona ingekho into yematshi neentoni from the beginning. Ndiyi-political party ndinjalo, andiyanga ndiyokuskorisha i-political points. Bendingazani na mama kaCwecwe, kodwa uthe ubatsho intlungu yakhe esibhedlele, umntwana ephaya esanda kureyitshwa isentsha le nto, esitsho ke ngoku intlungu yakhe phaya. Kulapho enikwe inamba yam, bamnike inamba yam, wangabe ebhekabheka ecaleni wafowunela kum. Immediately sakwazi uba si-acte. Hence ngoJanuwari bezingekho ezi-community members. NgoJanuwari nge-15 xa bakofana bakuvula izikolo
we decided ukuyophiketha kwesa sikolo ukuze singa-operate, singavuli ngomhla ka-15 kuJanuwari. Apho siyenze iphiket ngemvume yomzali. Asikhange ngesithi, hayi, justice for Cwecwe hashtag. Asisebenzi ngo-hashtag. Zininzi izinto ezikhona phaya phandle. Kangaba ndidla ngobaxela ke mna namhla abantu abaninzi uba kuba inamba yam ikhona even kwii-pages zam kwi-wall. Ndixelele xa ufuna ndikuncede. Andivele ndihambe ngo-hashtag okanye ndihambe ne-wave, ndigibele i-wave okanye inantsika. Ndisuke ngokuba ndithi hayi abantu bathi okanye i-hashtag ithi. We don't listen only to i-social media. Senza izinto ngendlela le efaneleyo. Iyamfeyila ke ngoku i-justice xa isithi iyaxolisa. Bangaphi abantu abangabasolwa namhlanje okungekaxoliswa? Ndiyaqala uva uba umntu athi esolwa uxoliswe kuye. Okwesibini, uPremier uyabuya naye uzothi abazali bazise i-memorandum. Akukho apho kukhona khona abazali, akho evidence yabazali. Kuyakreathwa nje izitori. And then i-system le ifeyila phi? Uthe umnumzana uMchunu wathi ithathiwe i-DNA. Ithe xa simlandelela kuba thina okwethu nje basipha ipalamente kukuba hold accountable. Wabuya wazothi hayi asithathwanga inantsika i-DNA. Kwaphinde futhi yalapha inantsika i-AfriForum imthutshisa uba sithe suka kulo mntu, sithe isuse le nto kulo mntu. Waphinda futhi wabuya wazothi uyaxolisa. Uxolisa for ntoni? Kuba kaloku akho nto erongo. And mna emsasazi ndisatsho nangoku. And ndive ndimangala usisi phayana uba nguYolanda na. Eba personally ngento ephendulwa ngubhuti Ncedo. Kakhulukazi usisi obeqale uthetha emveni kwam, lo ndithetha emvani kwakhe, nguye umuntu ebethetha ngento yoba makunikwe inantsika umthetho indawo yawo. Umthetho indawo yawo awuyidlali. Into oyenzayo lo mthetho wenzani? Uprotecta isikolo. Uprotecta inantsika abasolwa. Okay. Awuzina solution. So into xa uthi ifeyilile usuke uthi into yoba since from October until namhlanje nabantwana babekhona noCwecwe esikolweni akukathathwa statement kubo. Naba bantu okuthiwa akavumanga umama kaCwecwe ngomntana yinto engekho because akho mbalelwano, akwaziwa uba ngubani lo mntu obethe kumama kaCwecwe mabaye kwi-social kukhona i-social worker ekhona eseyisenziwa. So ngalo mazwi ke msasazi ifeyilile i-justice system. Asikwazi uba sithi ayifeyilanga, ifeyilile. And into yothuka uba kukhona umntu ongummi nje othi mna nje ndingumhlali kodwa oprotective ngale ndlela makuziwa kwicala lokuthiwa le system ifeyile. Uboy uthe isibhizi necase yakhe critical eMaluti, wahamba uinterpreter wasela utywala apha eduze 3 minutes away from icourt, washiya phasi iqhuba, kwathiwa mayiphinde ithini ihlehliswe, wathi yena uphi ukwi-car accident. Ukuze simfote simvidorize sibuye nayo sithi nantsi siyidlulisele phambili kuba kaloku siyakwazi uba siyilandelele until the end into. Ebethe yena ukwi-accident kudlalwa ngantoni? Ngee-feelings zikatata kaBoy nomama kaBoy abapha abayomamela into yoba unyana wabo ona-6 years uretshelwe ntoni. Avele nje interpreter ahamba ayosela utywala. So ezo zinto zii-failures ze-system ye-justice. And asizuyiyeka xa ifeyilile sizawungenelela kakade. Yima sisibabalwa ndiyakubhuti Kolanisko. Ndizaninika ithuba maqhiyazayo, ndizaninika ithuba, ndiyalibona uba alifuni nibale sinive emacaleni, ndizaninika ithuba ningene ngamandla nikhathele. Ingathi ndiyabona uba kukho apho ndinibambe khona nisafuna ukuza sinive. Bhuti Kolaniso bantu ningenzongena bakubaphulaphula. Yazi bhuti wam, there's a saying ethi lack of information is very dangerous. Commenting without information is very dangerous. Because here we get penalized and crucified just because we come from political parties. You understand? I'm sorry it had to come to that. Yebo? Because nami ngitachile because kangupenalize ndimupenalize abantu apha, ngupenalize ngubani athini ngobe kupenalize?
No, Putwam. There was a comment ukuthi we politicize things. You understand? Okay. It was not you, Putwam. For viewers out there, mandi clearish, it was not you. So it is very important to answer those questions because lack of knowledge, commenting with lack of knowledge is very dangerous. Because these people that you are crucifying, for example, asifuna ubala izinto esizenzayo, but we do things without having to grandstand for a camera. You understand? If singake sithethe for example usis babalwa apha phezulu up next to you, you understand? She is the one that is organizing trauma counseling ne-child therapist for Lasis, but she doesn't go on camera and say that. But when people come here on public platforms, they vilify political parties. Phathi She phuthi never yima mangenelele phuthinqetho ngelithi ndiyafuna mhlawumbe aziphendule lo besitsho andimazi noba beyithetha on general terms okanye besiza personally kuni Ngicela ungena ibindimi. no ndifuna i-understanda ngena yibambe because yima phosisi yolanda again what I'm trying to say. No, yima phuthinqetho yima siphosisi yolanda kaloku uthi wona phuthinqetho uba ndikuva kakuhle ingake wenze ubeke istatement esithi ulwazi oluncinci luyingozi, so that might sound as an insult komnye umuntu kule panel ubana ngaba lo ibana ngaba ithethwe kule panel. It would therefore me no but ndithe commenting yes that is with still less knowledge, not less knowledge about GBV or anything. When I'm talking about less knowledge, that's why I'm sitting in the trip. I'm talking about not knowing what that person does behind closed doors. You understand? Because xa sowukhutshelwe into yoba yintoni ayenzileyo behind closed doors, it's going to be difficult for you to reverse the words that you said. andiyazi uba Can I come in go? andiyazi uba okay mandenze example kanje bhuti wam ne. okay Mna mhlawumbi umuntu angayithetha mna ndiye ndibe a bit offended xa eyitsho komnye umuntu. You understand that loo nto? That's why I got offended and I used usisibabalwa as an example. Mandenze a clear example ke ngam. Uyayibo? okay Here we have a situation kaSisonke. You understand? I get a private call. We know that you have the strings that you can pull. Leqa esibhedlele la mntwana bazamdiregister. You understand? Uthathe zonke izinto zakhe zibe kwi-possession yakho. I get there. Ndifika kuthiwa an official yaseWalter Sisulu seyizithathile izinto. But luckily i-nurses ziye zabhala i-details zakhe. I mobilize and find inamba kamamakhe. Ndimfowunele, please send me anything that is proof into yoba umntana ebefunda. She sends that. 15 minutes later, Walter Sisulu comes out and says umntana udirejistiwe. You understand? We use our resources to investigate everything possible that links umntwana with Walter Sisulu. mna phuthinqetho apho ndifuna khona phambi kwana ndivume It was not done that by NGOs. yima ke phuthinqetho Can I come in please? ewe uzawungena sisiyolanda ndifuna side sicacele uba silwe nini sodwa ngoku sisiyolanda ngena No, asilwi bhuti ne. We're clarifying that. yima makangene ngena yes ngena Ithe iline yam. When GBV malithe ngesilungu, when GBV activism is politicized, it loses its purity and focus. Dithe xa i-GBV, especially i-rape, ipoliticizwa, iyamluza umxhelo because ibiqalwe uyozibona ndade ndenza umzekelo ndathi ubona i-ANC iqala into kacwecwe ivumbuluke bathwala iqhiya ndatsho ndandogqiba ndathi then uthi at the end bangayigqibi laa nto bebeyiqalile. At the end, uyobona i-EFF. I said that. But ubhuti emotional. Yonke into ethethwayo uyithathe ayizise kuye and then correct you and then insult you. Mna ubunaphi na nanini na from today nje bundazi nje. Ubukwi-panel nam, you must know one thing. I debate mna. I won't come for you, but I will come for your points. I don't have knowledge, ulwazi oluncinci. Ndinalo ulwazi olulwam. Don't come here.
uzo-undermine my intelligence. Please. Okay. Ndicela Masithathe ndicela ukungena bhuti. ndicela uthatha abaphulaphuli, But, ndicela but uthatha she's abaphula. Iman, mistaking me. no, No, but this is wrong. Control it. No, I need to control it. No, I need to control it. And the way to control it is that ndifuna unipha ithuba nina nehle kancinci ndithatha abaphulaphuli so that bazawuncedisana kwakunye nani. Xa ndiphinda nsenze i-rotation yenu kulapho umuntu azawuphinda alungisa i-statement sakhe afila like isi-interpretiwe, because ebeke ndaninika yangu ina ethe naphendulana iza-discussion izaba ingxoxompikiswano yethu ngoku, so and of which ayizuyiserve ipurpose. Kananjalo ndiyacela bethuna bendingayazi mna uba iza-enda apha kule ndawo. Sibuyele kwi-main focus yethu ubana ngaba uyehla na umxakatho kwindima zokubana si-advocate kanjani singabemi boMzantsi Afrika. Masithathe abaphulaphuli, xa sibuya uzayiqhusheka bhuti Ncedo, lo mntu ufuna uyiqhusheka uzayiqhusheka sisibabalwa sisimkitha sisiyolanda njalo bathi ngeli cala. Molweni Tata Msasazi neendwendwe zakho kulo mxholo walo mntana nithetha ngawo. Ndicela ubuza uba sesasikolo kuthiwa sisematatiyela sinomntana caba wayereyitshiwe kwachaphazeleka uprincipal. Apha bandiphazami between uFebruary noMarch okanye uMarch noApril. Ikhona inkqubo ibike yalapha e-TV, qala kwam uyiva le nto inesi sikolo. Umntu wase-TV uXoli Mgambi waye-interviewa uminister we-education wase-Eastern Cape phaya malunga noba xa kubafuneka uminister uzawuvala isikolo ngenxa yoba kukho le ngxaki ayivileyo and usho ngayo uba yenzekile. Wade upresenter yase-TV iqinisekisa uba usho nyhani na uba uyasivala esi sikolo ngale nto, unayo na i-evidence. Wavuma uminister we-education wathi usure because yayinguye nowayebangele kubekho iipemithi yonke loo nto yokuba kwenzeke loo nto. Apho ndiyakhona ke ndifuna uhighlighta wonke ezi ndwendwe zakho kuqala. Ayizunceda sichayise ngezikipa simane siyotoyitoya naphambi kwecourt, simane sinxiba izikipa zemibala ngemibala, kodwa inyani yale nto ipeyini yelizwe asiyiboni. Kuba ndiyithetha qho into ethi kunyaka olandelayo ka-2026 neminyaka elandelayo ko-2029 make siyazi le nto siyivotelayo phambi kokuba sityholatyholane. Ngoba ngoku lo minister wamapolisa kuthethwa ngayo mhlawumbi naye uphephiswa ngokubona uba i-AfriForum imanyene amagqwetha wayo athetha ngazwi linye, mhlawumbi imemba yawo la principal wesasikolo. So yoyika ngoku uminister wamapolisa ujongana nelo tyala, mhlawumbi yena kanamagqwetha astrongo njengalawa. Awuphephe ke ngoku lo mthetho ndidla ngotsho ndithi ufuna utshintshwa wonke, simane siye kukolatha ipoint ngalo mthetho, siwutshintshe yonke laa ncwadi, sifake incwadi entsha, axelelwe umntu ngamnye oke wophula umthetho olandelayo ufumana isohlwayo esinjani, ukuze nala magqwetha amnyama wonke la azingcaphephe zobugqwetha amanyane, asebenze ngokumanyana njengale AfriForum, amele abantu abamnyama, ayeke uqhayisa ngoqashwa ngokweziqu, because la magqwetha amnyama aqhayisa ngoqashwa. Yile nto ngoku lo mntu usokolayo uncedakala because i-AfriForum imanyene ngebala yona. Ndicela ukuthi ke ndiphosa loo mazwi yanga singamanyana malunga nolungisa izinto ngevoti. Ayizunceda sikhombane esweni sithini, kodwa kuyapotyakala ngoba ngoku uminister mnyama kodwa izenzo zakhe zimhlophe. Enkosi, ngumphulaphula apha phantsi kwasekomane elinge. Enkosi kakhulu. Masithathe omnye phambi kona sekundwendwe zam, bathi ngeli cala. Hayi ke Tata Malitshilisi, okay. Kuyaxhomekeka bhuti.
ukuthi umhlobo lo Uxhomekeke entweni hayi uba naye ayithethi lesiyithethayo le kunanko omnye ngena apha esithi siyaxhomekeka kweli cala ezinye sisadawunlowuda kweli cala esithi lona kweli cala ndiyacela mani abantu iindwendwe zakho msasazi bebeseza kakuhle sinethemba futhi kubo ndiyacela ubhuti athethe isiXhosa isilungu sakhe thina siyasixhakacaba bhuti Ncede uyacela kuthiwa ukhumsha kakhulu siyacela sifuna ukumva kakuhle qha nto nje yi-English lekhoyo undivile ke ndawusole ndimlungiselela kweli cala masithetha abanye sive ke bona ke bathina kweli cala. Besamcela torho molo tata umsasazi besimcela ubhuti ezi zinto zodlwengulo lomntana azithethe isiXhosa. Yho nasi nesinye isiXhosa nalona uyacela uba ubhuti siyafuna umva ubhuti into nje kasenje athethe isiXhosa ndiyabona uyakhumsha ubhuti kweli cala nankonye ungena kweli cala mandimthathe sithi ke nake mqwathi enkosi kwakunye neendwendwe zakho tyhini ndiyabahlonipha kakade mqwathi ungoyiki iba njalo wena ingxoxompikiswano kuyabonakala uba ngamagorha lawo alapho ukuba bubize amavotyevetye ngebengqinelana bebodwa kweso studio mqwathi ngoku mna ndinethemba kwangendlela benzekayo sukucinga bayalwa bayathandana mqwathi abo bantu into nje kungakukubethabethana kwezimvo mqwathi kodwa ke ibambe nawe enkosi kakhulu ndiza kubamba nongayibamba siqibelise ngawe Mbathane ndizabaleka ndiye kusibabalwa ndiyoyiva lapha kusisimkhitha kweli cala uthini Mbathane kweli cala. Inako ukusigwetha ke ngosingabahlali. Injongo yoziko losasazo kukuphakamisa ezo nto ziyinkxalabo kubantu. Inayo ke ngoku indawo esibhidayo lengxoxo ke ngoku neendwendwe zakho inako andiyazi noba kubhidana ikomityi na. Urhulumente kulungele ukuba kuthiwe kuye hayi xa sube emosha njengoba naye sithi hayi ebantwini. Xa ke ngoku uzawuthiwa kule ntetho ke ngoku le ntetho ibheka ngapha emva naphambili asizukubhideka thina baphulaphula into yoba ke ngoku yeyiphi eyona ngoku nisiphathela yona. Ngoba kaloku urhulumente sifane uthi urhulumente ndingurhulumente wenu andinawusoloko ndirayithi lonke ixesha kodwa kufuneka nina ningabahlali nithi kum asiboni kakuhle kulaa ndawo iphi into erongo xa usithi kurhulumente kulaa ndawo urongo. Izawukwenzeka njani msasazi into yoba urhulumente nithi ngoku engxoxweni xa kukho ingxoxo okanye idibheyithi nithi masithi kasibambayo sibambeni ngegloves kakhulu side singakwazi uzicacisa izinto ke ngoku izawubaphi imfundiso urhulumente. Ngoku umntu omameleyo ngokomamelele ngxoxo ngoku ninako ukumbhida ngoku ngoba ndimamele ke ngoku le ndlela oomama babeka ngayo apha inako nje ungayazi ngokuba sibheka phi ngoba kaloku sifanele sithi hayi kurhulumente wethu. Xa nithi ke ngoku masimbambazele singathi hayi ibe yintoni injongo yoba kwiziko losasazo kubekho ingxoxo. Hayi msasazi andiva ngoku. Yabona uba uMbathane ungene kwelaa cala ubana kwakuthiwe makungathiwa i-justice system ayifeyili silungisa indlela yoyibekelela mhlawumbi ungena kuleyo andiyazi Mbathane khawubuye nawe yicacise nawe suvotyozela apha Mbathane ungathi uyaboyika oomama tsolisa uthi ubani makangathi masingathi khona ukuze izocaca le nto sisibabalwa mandikunike. Enkosi kakhulu msasazi ndiyabulela kakhulu babeke kakuhle abaphulaphuli kwaye iyandivuyisa ke into kokuba abaphulaphuli uhlala umane ubafaka because iyenza into kokuba sive into yoba sihamba kakuhle okanye siyaphuma endleleni. Ndike ndayichaza ke msasazi ndathi asingenanga kuba kufakwe u-hashtag into ozayikhumbula ke msasazi ithe isankxwe sisephaa sibhebhetheka phaya kumaziko onxibelelwano kusithiwa iphile EFF ntontoni because abantu abaninzi ke baye bathi xa seyinto inzima kanjalo basikwazi msasazi into esingenoyifihla leyo. Ndibone ngezaa nto sasizenza kusuka kunyaka ophelile Januwari bona kanye abahlali bezilanda phaa kwiprofayili yam bezilanda phaa kwii-pages zam bezibuyisa uthi bebephendula into yoba hayi ayithulanga okoko ithe chu Ncembe nenantsika nefemeli
Into ke echaza uba ke msasazi uba besisenzela i-political score kwezi zinto esizilwayo ngesayenza uba masiyipoliticize kwasekuqaleni, kodwa sibe nalo uhlobo lokuyibamba kuthiwa niyibambe njengeentonga zamantungwa. Siye sayibamba noko njengento njengekomiki, sayiphatha kakuhle until ifemeli sivumelana uba ngoku siyisaphi. Abazi abahlali uba ifike njani kwakule nto yoba mayibhebhetheke phaya kwiinkonzo zonxibelelwano nakoo-social media. Abazi uba sivumelene njani kwanefemeli kuba okoko kusukela ngo-day one sinabo, siloko sithe chu nabo. Iya phaya nje koo-social media kuyothiwa hashtag, siyingxenye yokuplena zonke ii-action besizenza. Sise-police station siyovula enye ikheyisi eyi-backup phezu kwale efemeli. Yonke ezo mvume sizisebenza kunye nefemeli. So yonke ke le nto ke msasazi ndifuna ukuthi lo mxhelo ungehlika ngenxa yendlela izinto ezenzeka ngayo, kwaye sike sayibuza into yokoba abantu xa kuzawugcwala into ebhebhethekayo esebenzisana against nento yoba abantu abaphikisana nale ntlungu kamama kaCwecwe, xa izawubhebhetheka phaya izovala lo msebenzi omhle kangako owenziwe nguwo wonke umntu obesapota umama kaCwecwe ide iyofika kwiinto zeematshi neentoni ibe iphasa lakhe igcwale ilizwe lonke. Yonke ke loo nto leyo ibiyinto entle, kodwa xa sele ke ngoku kubonakala uba kwayena umphathiswa wamapolisa kunye nabanye ooprimiya base-Eastern Cape, ndimbalile umnumzana uMabuyane, ndabala ne-Department of Education, o-MEC, bebuya bephinde bethi isikolo futhi abasasivali sebeyasivula, abanye bebuya bexolisa, abanye bethi hayi akusekho abazali basinike i-memorandum bekhalela into yoba siye savalelwa ntoni isikolo. Kodwa esi sikolo sesivuliwe already, kuthiwa hayi kune-memorandum eze nabazali abathe isikolo besingafanelanga sivalwe kungakhange kuthethwe nathi. Umbuzo uthi xa ke ngoku kusithiwa isikolo besingafanelanga sivalwe kungathethwanga nathi, xa sivulwa kuthethiwe nefemeli kamama kaCwecwe, ngubani othe makuvalwe isikolo? Ayingomama kaCwecwe, nguye umphathiswa we-education oye wadicide uba uvala isikolo. Nale yokureyithwa komntwana, ayingomama kaCwecwe othe umntwana ureyitshiwe, ngugqirha okwaze ukufumana eza liquid phaya emntwaneni wabona nento yoba umntana apha nalapha yirape. Ngugqirha odithermayinile, akafanga laa gqirha, usekhona, uyaphila, ukhona. Yonke laa nto eyenzekayo asonto uba ungathi yinto eyakhiweyo phi. Akutshiwo uba lo mntu uyambile akekho use-overseas, ugqirha owokuqala osebenze umntwana wafumana ubungqina wabhala uba umntana ureyitshiwe. Ayikhange kube nguMoya Oyingcwele oye wabhala ileta esikolweni esithi umntana umnika itransfer, engakhange abazali bathi bayamkhupha umntana, uthi uyamgxotha esikolweni. Zonke ke ezaa zinto ayingoMoya Oyingcwele othe esikolweni akufowunwanga, kodwa kamnandi zonke obaa bufakazi bukhona bokuthi kwafowunwa esikolweni ngeliphi ixesha, kufowuna bani. Nelaa nto yoba umntana athathwe ena-7 years kuthiwe makayotshanyela, agqibe emveni koko aphelelwe ngamandla alale engazazi uba uleliswe yintoni eklasini, ayenzekanga nguMoya Oyingcwele, yenzeka esikolweni. Yonke ke le nto ke msasazi ayithi ke ngoku abantu mabavele bave kusithiwa hashtag. Into endingayitsho masibafundise abantu phaa emakhaya into yoba ukuze umxhelo ungabonakali usehla okanye abantu betyhafa, mabangathi umntu xa ebona into acinga uba loo nto injalo kuphela. Makangathi umntu xa ebona into acinga uba ayikho njalo kuphela kuba kusithiwa ayikho njalo. Umntu nomntu unelungelo eloba
athi ezayincedisa into okanye athi ezawuma nento abe ezifumanele ii-facts zakhe ukuthi nyhani le nto yenzekile, adibanisa athi isizathu soba ndime nomama kaCwecwe mna ndinguMadlomo ndimiswe kukuthi ndifowunelwe ngugqirha ePort Shepstone. Phezu kogqirha ndiyile epolice station eMatatiyela ndayifumanisa uba apha ifele khona ithole. Phezu koko ndiye apha nalapha ndenze le nale kuba awuvele uthi xa uva kusithiwa kuyamatshwa okanye uve kusithiwa kuno-hashtag ube nawe sothi hashtag. Yikhangele uyifumane. Yile nto sihlala sibifundisa abantu ke thina, kakhulukazi abantu ngoku okoko thina siyenza le mfundiso ebantwini. Abantu ngoku abasaveli, abantu abaninzi abasavele bave kuthiwa kuthe, kuba ziyakwazi izinto kuvele kuthiwe abazali bazise i-memorandum ube sowukholelwa yiloo nto ungakhange ubone foto, ungakhange ubone mzali, ungakhange ube khona, ungakhange uyazi. So siyacela uba ke ukuze umxhele ungehli, abantu nabo mabazazi uba kutheni le nto bemile nabo njengoba nathi simile simiswe zizizathu nabo ubufakazi esibuphetheyo. Nabo mabame besithi justice for Cwecwe kuba benobungqina abenento umntu azakwazi uziphendulela ngayo umsasazi noba umbiza apha ukuthi mna ndime noCwecwe ngenxa kabani A, B no C no D. Nantso ke into ezawukwenza uba abantu bona umxhele ungehli. Kodwa ndingatsho ke msasazi uba eyona nto endingatsho elokugqibela lelokuthi ungehla umxhelo ebantwini ungangehli, thina kuthi awehlikanga umxhelo. Yaye sisondele kakhulu ekutheni sifikelele kule ndawo yoba wonke umntu ofeyile uCwecwe aphendule, ofuneka ebotshwe abotshwe. Enkosi msasazi. Right, Sisiyolanda mandukunike. Enkosi msasazi. Ulunge Sisimkhitha. Mandiqale kulaa mphulaphuli. Alunge uSisimkhitha emveni kwakho. Ungeza ke. Okay. Banditsho nam ndingqine kulaa mphulaphuli wokuqala siphele ndingasamphendulanga. Okay. Into yokuba liyinyani elithi urhulumente nalona wesithathu umphulaphuli utshilo nayo uba urhulumente afuneka zimcingile. Ayiminithi mna kandisithi i-justice system iyasifeyila, because how many people abawalker out be-free, abantwana bezi-victims, abanye bazama ukhomitha suicide because befilisha into okokubana akukho mntu ube nendlebe kwizinto abaze nazo ngaphambili. Inzulu wena umsasazi le nto ye-rape because iye isanda, and njengoba nje iye isanda iye abantu beyithatha light. Ootata siyabacela bancedisane nathi singabantu abangoomama. Abantwana abangamakhwenkwe bakhula, nani boomama ninayo futhi le tendency yopravela abantwana abangamakhwenkwe malinganikhuphi. Abantwana abangamakhwenkwe bakhula bezazi be-powerful kunabantwana abangamantombazana. Abantwana abangamakhwenkwe bazazi be-entitled kunabantwana abangamantombazana, to an extent that umntana oyinkwenkwe akanazo iintloni zokuthi unamantombazana amahlanu. Iqala phaa laa ngqeqesho, because ukubona xa ebona umntana oyinkwenkwe umntu ongumama as ukutya, then yingxaki ke leyo. If sifuneke senze ilantuka indlela singabantu abangootata yo-educator abantwana abangamakhwenkwe, please siyanicela nisincedise, because aba bantwana ngoku uqale emncinci ekhule ebona into yobana yho umntu ivelu yomntu ongumama is only kokwakutya. So ayikho, akakuboni ungumntu ongumama. Kanti if ebekubona as iflawa ungumntu ongumama, intyatyambo ebengenawuza kuchukumisa. Iwesi intyatyambo encinci esakhulayo, because once uyinyathele iphinde isokole uphinde iphakame izoblosoma. So siyacela uncediso lwabantu abangootata nonqandana kubantu abangootata. Xana umntu ongutata umbona into yokokuba ubhantsa umntana oyintombazana esikolweni ngutishala, uncwasa abantwana abangamantombazana abancinci, ele xesha ungumntu omdala, siyanicela ninqandane. Bambalwa abantu abangootata abancandanayo.
nasezindaweni ekuhanjwa kuzo zolonwabo uyofika ufumanise into yobana aba bantwana aba bazi-victims abangekaziqondi uba bazizo. Sicela le nto iqale kwalapha kuthi siyi-society because siphakama ngomsindo elaa xesha isithi abantu abapromowutha izinto ezenzakalisa umphakathi wethu. Ndiyamthanda laa mphulaphuli uthi ulantuka umchunu ucinizela abantu abamnyama. Ilantuka amalungu bona bashiyeka bevana ecaleni because bona belungu bayavana bammela umntu wabo. Yena uthini ngomntana lo wakhe umnyama wenzakalisiweyo? Kutheni ngenanimba into kokuba mandenze sure into kokuba le nto iyaleqa because naku kusithiwa umntana omnyama uhlukunyeziwe. Yile system ke sithetha ngayo because yi-system ngoku eyenza into yobana ocinizelekileyo makasosecinizeleka. Sizowuphuma nini kule nto kode kube nini because kaloku sidinga into kokuba aba bantu bazibona bona bengabantu abaphetheyo bazibiza ngamagama amakhulu mabavakalelwe xana isizwe simnyama sitshabalaliswa. Siyayicela loo nto leyo tata uMsasazi. Enkosi kakhulu. Nkosi kakhulu. Sithathe ke loo nto sibeke phaa kwimizuzu mingaphi nayo. Sithatha sibeke kwimizuzu ka-25 phangona sithi intsimbi ye-11 sisim masiko siyayivala ke ngoku siyawuvala ngawe bhuti Ncedo kolo cala. Sisimkitha. Inkosi Ntando, Nkosi Msasazi. Awam awuvala athi mandiqale ndicebise kubaphulaphuli bethu ngoba sike sangathi phayana amaphapha ahambela phezulu but ke xa sakhiwe indlu kuthizana ngodaka. Bathane ndivile phayana xa sithi urhulumente ifuneka echwakaziwe xa gqithe echwakaza uyanika itshansi ejonga uba uvile nalo mchwakazo osenzileyo. Eyona problem sinayo and nangoku I must tell you into yoba ndiphinde ndayipati eyibonisa into yoba united singabantu abamnyama is the main reason and the main amaxhoma because white people unite. Ngoku thina apha region kunzima uba simelane nelinye le nto yoba we need justice for le ntana. So the main problem is that akho unity even amongst us as blacks, hence we're going to remain victims as a system and as abantu abamhlophe. And they know that they can divide and conquer us because kunzima uba sivumelane nangantoni na. Kodwa ke ndiyaxolisa kubaphulaphuli bethu oba siye saqhubekisa ngaphayana kuyiphaneli yakho Mthando sakhinza apha. I'm hoping into yoba akukho harm done xa kwakhiwe indlu zokuthizana ngodaka. Ndibuyele kwipoint ethi sonke sithetha into enye ngendlela ezahlukeneyo because sonke sifuna i-culture ye-race uba intle elizweni lethu. And I will not run away from the fact that we have many cases whereby iye yaqaba iye iqheleka ithethane ngenani into yoba you-rape umntu ayithathwa serious right abantu keep doing it. And ndiphinde ndinqene laa nto ithi we would like abantu abangootata kakhulu to participate in helping us ukulwa le nto. Kuleyo batsentando singene ngelithi umxakatho uhlile. Umxakatho uhlile kulaa nto uba esithi usibabalwa abantu abaninzi bebe-involved because of hashtag unyanisile because abana-information yile nto ibangela into yoba umxakatho uhle kuthetha le kuthetha naleya but we appreciate abantu baka-hashtag because we wouldn't have made that much noise without their support. The only way yoba sikwazi uba siziwe yinto yoba bebesijoyinile sabaninzi sahlokoma. It takes the whole community. So we appreciate support yabo noba bebengenayo information enough but we appreciate the community for joining and making the noise so that ikwazi ukufumana i-attention into besilela. With that said, sonke sikwelinye lifunisasithi for at the same time ndisamile kweliya bendimingalo lithando lithi xana sonke sinyelane emehlweni sashiyeka zizenzama. We need to find a way of solving the problems in a peaceful way without causing violence. We are a country that comes from violence. We do not need that again. Hence ndizawubuyela kulaa nto ithetha ngonzaba phaa esithi urhulumente uyachwakaza. Ndicela xa echwakazile urhulumente ndisamile anike isantsi yojonga into yoba uyayilungisa nale nto then xa engayilungisi siphinde sithathise. Andithi urhulumente makayekwe but ndithi xa echwakazile umntana uyajonga into yoba uyayilungisa nalaa nto ebeyichwakazela. Ndisamile kwelithi we need to find peaceful ways to solve the problems without
ukuba kusetyenziswe i-violence. Enkosi kakhulu njalo. Enkosi kakhulu sisimkhitha kula cala thatha sibeka phaa kwimizuzu masithi mithandathu phangona sithi ngumkhono phambi kwayo intsimbi yakhe abayoke intsimbi ye-11 uyaqala ke uvula ithotho lakho masikwamkele uphulaphula unqaphambili esikholo sakho iVisara FM igama lenkqubo yimbathu igama lomsasasi ndinguLuthando kaSitokwe masikuwe ke bhuti Ncedo sibe kanti siyayivala ke ngolo hlobo. Bhuti wam mandiqale ndixolise kwabaphulaphuli. Bendicinga uba i-radio station mhlawumbi ikhavarisha even nabathetha isiSotho. Bendingayazi into yoba ikhavarisha abathetha isiXhosa qha, so benzama uaccommodator wonke umntu. Okay, kusenjalo bhuti wam ndikhuphe amazwi okuxolisa if ndiye mtatsha ngendlela erongo usisi Yolanda, because sometimes amagama akhe aphume interpretwe ngohlobo olurongo mhlawumbi ngendlela oyitsho ngalo. Ndidlulise ke loo mazwi okuxolisa, ndixolise kuwo wonke amanina alapha if ndiye ndahlukumeza inina elingu sisi Yolanda. Bhuti wam ndicela ungena kwinto that is very important ebikhe yathethwa apha. Uyabona bhuti wam, bendikhe ndathetha ngee-levels. Kukhona i-level yokuqala le yoku-anawunsa into yoba kwenzeke into ethile, uyayiqonda? Xa ugqiba ubhengeza, mandithi kubhengeza into yoba kwenzeke into ethile, kube khona isiteji sesibini. Sesiye ngwesaa stage bhuti wam ubukhe wasibiza wathi yi-advocacy, uyayiqonda? Apho ke ngoku ku-organizwa iimatshi, ku-organizwa abantu from all stakeholders nebhuti wam. Bafike kwenziwe ezo matshi kuvoice outwe. Ezaa matshi yayazi uba ukubaluleka kwazo yintoni bhuti wam? Yinto yoba zivulela into yoba abantu abanesakhono esithile sokuncedisa basondele. Xa ndisenza umzekelo bhuti wam, kuke kwenzeka into apha emveni koba uSisonke ethe wasishiya ne. Kwakhona isankxwe into yoba kwenzeke le nto eWalter Sisulu. Imanagement yaseWalter Sisulu nantsi iyogxotha abantwana. Mind you, kukhona abantwana abahlala kooLimpopo, abahlala kooBizana, abahlala KZN, koMkhanyakude, yabo. Indawo apho khona kunyanzeleke into yoba uhambe for iintsuku ezimbini or more. Yabe isithi management, ngomso makuthi kuphela le nto kubetha u-4 o'clock nibe senimkile kwam. Laa nto ke bhuti wam iye yavula into yoba kube khona amagqwetha aye afika athi sizawunincedisa for free into yoba siyotshintsha esi sigqibo sithathwe yimanagement. Uyayiqonda ke bhuti wam? Esaa sankxwe siye saveza into yoba kuvela abanye abangoogqirha bathi thina sizawunenzisa i-trauma counselling, uyayibo? Aziyekanga nalapho kuthiwa imatshi ke ngoku kuthiwa ziyekiwe. Kukhona ezaa zinto kuthiwa kuphiketha ngaphandle ecourt, uyayiqonda? Because asikwazi ungena sonke and sine-interest, uyayibo? Kodwa after ezaa matshi kuba khona ke ngoku ezaa zinto olwaa ngenelelo lwento yoba okay thina siza kuncedisa ngokomthetho, thina siza kuncedisa ngale into, thina siza kuncedisa ngale into. So sometimes just because singayiboni kuba ingu-hashtag ayithethi into yoba loo nto leyo kuyiyekiwe. Ndiphinde ndizongena bhuti wam kwinto ebalulekileyo. Ndicinga bhuti wam that it's high time into yoba abantu baseMzantsi babe nalaa nto kuthiwa yi-responsibility. Abantu baseMzantsi uyofumanisa into yoba umntu uthi urhulumente le nto, urhulumente laa nto, urhulumente le nto, urhulumente le nto. Alibali uba ngurhulumente wesininzi lo, uyayiqonda? Xa umbuza ingaba ukurejistarishile na ukuvota or wagqibela nini ukuvota, ade umbone uba uthetha amabali, awukwazi ukukhalazela umntu ongakhange umfake. Wena omfakileyo nguwe onelungelo lento yoba umkhalazele into yoba lo mntu wenza kanje ngoba ipower ipha kuwe. Andithi ndizokhankasela ukuthini, qha ndizama ukuxela nje ngento yoba ii-South Africans kufanele zibe ne-responsibility kanjani. Bhuti wam, kukho into apha ibigqibothethwa usisi Yolanda intatshe kakhulu.
Kukho abafana pha abagrumeka kakuhle, uyayiqonda, bazi epitome of the future in terms of uku-understanda le nto kuthiwa yi-GBV, bazi-protectors. But kukho into enintwa bhuti wam into yoba basishiye besebancinci. Ndenza umzekelo ngabani uSisonke lo because yeyona personally involved kuyo. If ungakho uhambe uye ko-YouTube ufike uyojonga kwa i-memorial service yakhe uyomamela, umamele kwasesingcwabeni sakhe, wonke umntwana ebephakama phayana oyintombazana uzokuxelela into yoba lo bhuti ebewaprotector amantombazana. To a point apho khona abantwana baPhawulthi Sisulu xa bephuma ebusuku besiya eSpa bebenento bathi yi-men's forum ebebeyi-establishile. Balinda amantombazana xa besiya eSpa bawakhaphe, bawalinde phaa ngaphandle shop. Xa bebuye babewafaka eyadini babafake futhi. Benzele into yoba bathini bangabanjwa inkunzi, bangareyitshwa, kungabikho izinto zii-snacks ngoba iyunivesithi lena ikwi-community apho khona kukhona no-pain. Ukhona neMandela ngaphayana, ootsotsi kulula into yoba bafikele phaa kubo. But however abantwana bancinci banjengaye ngaba sibaluzayo on yearly basis. And eyona nto eyandikhathaza kakhulu into yoba uSisonke ayingowokuqala into yoba asweleke phaa kulaa group, ngowesithathu. Omnye watshela endlini, omnye kwabakhona ungquzulwana ne-security wasweleka ngolo hlobo kwi-strike. So ndizama ukuthi bhuti wam, nathi singabantu abadala, abantwana sibabonayo uba bane-future ekuthini bashipshape abantu abafana nam abangootata, into yoba bayi-understand into ye-GBV. Sine-duty thina sibadala into yoba we need to nurture abantwana, senze sure into yoba ubomi babo buyaphila bube bude, ngoba ngabona bazawutshintsha le future yale country when it comes to i-GBV. Enkosi. Nkosi kakhulu bhuti Nqedolo, wathatha sibeka phaa kumkhono phambi kwayo intsimbi ye-11. Sibulele kakhulu. Ndiyandibona uba isenintsi into eninoyithetha kananjalo, isenintsi into eninoyixhobisa ingakumbi kubaphulaphula wapha ngasemva. Mandinikhulule khona kunjalo kumandi kunjalo. Sisibabalwa, sibulele kakhulu kuwe mntana katatomkhulu Kolanise, ndibulele nakuwe. Ndibulele naphaa kumzukulwana kaba umkhulu Ngcanga, nakuye ke umntana katatomkhulu uSoci kwelaa cala Sisimkhitha. Ndibulela kakhulu bethunana ngegalelo lwenu kananjalo. Nam mandixolise ngokubana ngaba ndinibize kweli khaya ndibe kanti izinja zalapha ekhaya andikwazanga unisondeza ubana ngaba xa ninqwalana zinikhonkote zinintyontyele. Awuxolweni bethunana, besizama nje uninqanda nathi sinibhekilisa kwabanye nabanye, kodwa khona kunjalo. Liyinene ke elithi ekugqibeleni kosuku ukubana ngaba abantu bakuthi awehlanga umxhelo. Kananjalo sesifundile ke ngoku njengoko sisitsho ubhuti Nqedo kweli cala ukuba inamanqanaba namanqanaba, nezigaba indlela ehambe ngayo, nendlela ibeke ngawo sisiyolanda kwelaa cala apho ebekhankanya indima zokuba eyona nto ibalulekileyo kukubana ngaba indlela esikhulisa ngayo abantwana abangamadodana yenye zizinto zasincedisa kwisosayiti. Esikhapha kwelaa cala usisibabalwa ngelithi iyasincedisa kananjalo singabanye abantu ukubana siya kwezi zinye zezimatshi sibe kanti sinalo ulwazi lezinto ezithile khona ukuze sizozikhwebula nakwezaa ziganeko zababantu ababona bechaphazeleka kwizinto abangazaziyo. Nalapho nayo uSisimkhitha ebevela icacisa ukuba nangona kunjalo urhulumente kubonakala uba ukafede kufe namanqa kwicala lakhe, kodwa masimnike ithuba loba akatotobale kakube simxelele samnyolisweni ubana wena rhulumente awusiphathi kakuhle kwiindaba ezithile. Yonke ke loo nto ibiyindlela yokubana sisakha esi sizwe sisakhaya namhlanje. Sibulele kakhulu sisikhululo sevusi RFM, ndibulele kakhulu Ndingulothando ngani bethunana namhlanje. Ngethemba xa siphinde nakrwaicu nawuphinda nize apha ekhaya. Enkosini kakhulu. Kodwa kancinci Thando, Okay. ndiyaduba. Nangu Ndifuna uzawubetha abantu, ukwamkela- uzawulwa nabantu ngoku. Ukalu namntu Ndifuna ukwamkela- siyalala ngoku. ukwamkela uxolo apha emoyeni. So Oh, ndigqiba okay. ndithi thank you Okay. kwiVukani FM for uba kule panel kubekho umntu ongutata. We Right. appreciate that. Alright, hayi ke enkosi kakhulu. Badini kutata avume uyalamkela uqhamuka. Yeah, sisibabala. Hayi, besithi bhuti Thando awuyikhankanyi ngoku sowenza sowenza phaya ushwankathelo. Awusayikhankanyi into yoba abantu mabake babhalisele uvota, bathathe inxaxheba ekuvoteni ukuze urhulumente bathi besithi makenze ukuthi babe sazi uba nabo banegalelo abalenzayo. Hayi, ndingabetha iyabhatalela. Beke ndayithetha iyabhatalela. Ndingabetha. Enkosini kakhulu bethunana ngegalelweni, nilale kakuhle mani.
Good night, Sandra. Enkosi kakhulu, Bye. enkosi kakhulu. Enkosi.